Lama samjaknani bagai thaijakhane khanamani yagolobo hain hai khlaijaya borok kamai thang abo sanglai dong abole busudor pe kubui obo angbo saimia no bunugia ba nangle khanajak da mahayo lama phaikya samjaknai rok khela khanaka tako buhungni buhung rogo khanaja khanama kai borok kamai thang nangka lama abo nang thaile mano obo ang sotik saimia ta kamungna nehni khela khanaja idobo sopai mane khanaja komai thangbai ta bordani bo saimia ta ang nugia ba ako sung to abo bo khanai mang khang yakaba social media ni bukhakti khlai sung nogoi mano haste ha pang yakaba central government ni bukhakti khlai irpra haste bo kurung kurung thayo hamkarai lahar tei chungpreng bebak no rikha omo haike neta leader simui tongnai rok borok ni facebook page te khlai hamkrai engkha hane borok je post khlai tonglai mane ini nok ni o amchayo thang thai khlai mane lahar sanam jagya tei tongmano tei nang tamo ko khosana musu angkai nayo o lama rok saya himnani phainani kosto nango gari gora bo manthokliya nogor reserve talangna naikha bo phaina soya driver rok isa lama no dakti dakti no salamna nengthung dakti salamna mangka no kaham hambai hiru tomung no o lahar norok no rijak yang kai norok ne yapiri tam sejaknai haine salrogo rojaya khai ko maikano kosto khai masoli lainai ta o lama tino wati rok wakhangke o lama rok tirok da tori thang tuitor thango yangte borok lai meya gari bo phai meya aino asulai ma tongo te komi asa te komi khangke parma ngota amchani lokorok bemar yakhaba delivery sakengna ro sakham nogo thanangka yangte jama thang yangte ma thango ta ajorogo bahai ke kesin kereng bokti rok khai thanglaija iko balai bamui rok matu ta main road jora main road to phaiga to gari mano yang to gari phaiya o lama no ti or ne MLA MDC rok yakhaba thang khai khane neta hinai rok bai norok koklam da thlaiga salai ya nini sinimong kai tako ane bumung Jogonnatha Dev Barma